Tabe' sola nasang to kita sirempun ki, kupua to matuanna, kupua ambe'na, kupua adinna, kupua anakna. Belanna male mete ambe' indo' sola siulu'ki, na la kupakalolo bang kate pa'pudiangki, Puang ira umpassakke. Iya, masih ada persembahan pujian dari keluarga Solo. Silakan. sali keadaannya. Untuk semua ada waktu Tuhan, tetap setia mengandalkan-Nya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin, percaya, ada waktunya Tuhan, semua kan indah pada waktunya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin, percaya, ada waktunya Tuhan, semua kan indah pada waktunya. Semua kan indah pada waktunya. Ia tomatuangku sia siulu' sola nasang. Maikomi tatole sumpu Puang lan pangimbo samalele. Ta massambayang. Liu mamase sia liu kaboro'komi, o Puangki dao suruga. Tontong kirasakan tu kaboro'mi lako kami sia lan te attu iate. Sisola mintu' keluarga, to ma'rapu masussa lan te inan sia kami sola nasang, tontong untiro malesei tu pa'tunduammi iato. Ullendu'i te pirang-pirang allo lendu'na sae lan te attu totemo. Kinii umposare, o Puang, te mai sara' tu inang pirangmo attunna, o Puang, kinii urrencanai, mandonganna nanii te mai keluarga urrencanai. Dadi kiolai sia kiposara' sae lan te attu totemo, belanna pa'tunduammi sia pa'kaboro'mi lako kami. Na lan te kamenomban iate mangkamo kibasa kiperangi sia kinannung tu kadammi. Kuasai, o Puang, ullendu'i kuasa Penaa Masallo'. Kitontong bang umpahangi sia tontong bang umpelada'i. Mandonganna umpogau'i tu diona pa'poraiammi lan katuoan sitarru'na. Naada'ikan sia napakilalakanni inde kadammi, kumua moiraka kimangka unnolai ba'tu marassan untingoi te mai agan-agan kamabandaran. Apa belanna mintu'na to pangato'mi na iake tontongkanni batta mapatongan mati' kalemi, la kitarima, la kitammui sia la kitiro tu diona arrang mala'bi'mi. Pamatoto'mokanni sisola te mai to ma'rapu, kitontong bang matoto' umpatarru'i te mai katuoan, sia tontong batta ma'patongan mati' kalemi. Mandonganna pa Puang kumua naada'ikan sia napakilalakan kadammi, kumua moiraka nai kami te torro tolino pissan attu la matekan. Susi lako te tomatuangki, siulu'ki. Kumua moiraka nadadi tu iannato apa pissan attu la tuokanni sule la dipamalimbangunkan sule. Susi tu mangka napapayan Kristus, tu mendadi oto'na kapatonganangki. Na iake mangkakanni dipamalimbangun sule, la tuokanni sisola Puang lan kadatuan suruga. O Puang sia Kapenombanki dao suruga, kipakendekan pa'pudian mati' kalemi. Kumua randuk dio mai narencana te mai keluarga sae lan te attu totemo, buda te mai biaya tu napake silasa. Ganna' Puang belanna Kamu umpaganna'i umpasilasai lako kalena sola nasang. Buda te mai taummi tu nasisolan unnangkaranni te mai pengkarangan. Dikarang melo sia dadi belanna kamu duka umbenni kamatotoran sia umpassakkei. Iate mai ma'rupa-rupa pa'kamayan kipogau', belanna panganta sia pa'kaboro'mi. Tang kikembamo, o Puang, la ussa'bu simisa-misa sule te mai mintu'na pura kiolai. Kipatongan kumua kiolai sia dadi belanna pa'tunduammi. Mintu'na to la mendadi pengalaman mala'bi' lako kami, kumua manassa iake tontongkanni umpadolokomi sia tontong a'patongan mati' kalemi, manassa iate mai katuoanki, iate mai kamasussan kamabandaran ma'din la kiolai, belanna Puang kalena tontong la ussisolangkanni. Mitontongmora, o Puang, umpassakkei, umpamatanai, umpakatanai te mintu' to ma'rapu, na tae' natitemme lu rokko tu diona katuoanna. Lako tomatuangki, nene'na Kinaya perempuan la umpatarru'i te mai katuoan, umpanundu'i te mai anak ampo sirandu agan-agan kamatuan. Sia mintu' te mai tomatuangki, te mai keluarga tu lan lu agan kamatuan, passakkei sola nasang. Moiraka namatuamo tu batang kale, tontong bang, o Puang, matoto' kapatongananna mati' kalemi. Mipassakkei, o Puang, te mintu' anak ampo, na tontong duka lan pa'kaboro'mi, umpatarru'i te mai katuoan, untannunni inde mai katuoan kumua den naupa', tae' senga'na tu nasattuan sia napadolo kamu manna. Lan lu tanan dapo'na tu ma'keluarganamo, lan lu pengkaranganna pantan simisa'na, lan lu kamanguran, lan lu perjuangan, lan lu masa-masa pertumbuhan te mai bitti'na, Pa'. Kumua den naupa' na tontong sola nasang lan katuoan, untarima passakke kaboro'mi, anna iate mai katuoan la nalingkai, la naposara', mintu' tu naanga' penaanna, ma'din la dadi lan te katuoan la kipatunna lako. Iake mangka melo dipalumpunni, o Puang, inde batang rabukna inde tomatuangki siulu'ki sola duai dako'. Piran attu, o Puang, napantan sule te mai keluarga tu torro dio lu tondok mambela. Kisorong mati' kalemi tu diona rencana iato, den naupa' na tontong lan pa'kaboro'mi, iake marassani lan lu kalingkan, la mianta' mitundui Puang narampo melo lako to inan napatu. Susi duka to te mai torrona lan te inan sia lan te tondok, passakkei sola nasang. Moiraka na la sitoyangan, o Puang, belanna iate mai kaletteran utan sia iate mai katuoan, iate mai perjuangan, apa tontong bang ia misa' tontong la sikandappi' sia sikamali' lan kapassambayangan mati' kalemi. O Puang sia Kapenombanki lan suruga, kumua mangka napapayan te mai to ma'rapu, te mai kamisaranna ullendu'i te sara' tu diposara' sae lan attu totemo, mintu'na to la tontong napapayan palan katuoan sitaru'na anna tontong bang misa', anna tontong bu'tu tu diona kamarampasan lan mai te keluarga ba'tu to ma'rapu lan te inan. O Puang sia Kapenombanki lan suruga, iate mai acara tu la kiposara' palan allo totemo tontong kisorong mati' kalemi, ma'ondonganna dako' te mai la male unnante inde batang rabuk, kumua Puang tu la tontong ussisolangkanni. Lan te kamenomban mangkamokan sorong tanda pa'oi mata, passakkei, o Puang, tarimai mintu'na to la dipake melo lako patunna, o Puang. Iate mintu' taummi tu mangka unnala katan, tontong dukakomi umpassakkei, miare'ikanni umpake melo te mai pa'kamaseammi lako lalan pa'poraiammi. Susi duka to, o Puang, te mai puji-pujian, penghiburan, sia den duka te mai bating tu dipakendek mati' kalemi, kumua mintu'na to la mendadi duka pa'pakatana, pa'pakananna lako te mai keluarga. Susi duka to te diona karampoanki massola nasang lan allo totemo sia lan te pirang-pirang allo, o Puang, kumua iatu katongkonanna te mai mintu' to rampo tongkon la mendadi pa'pakatana lako te mai to ma'rapu. O Puang, iamo te tu rannungki, passambayangki, tanding talingakan Puang, belanna mintu'na te kisorong mati' kalemi, umpotetekan sanganna Puang Yesu tu mangka nadikan massambayang la kisa'bu' pada-pada kumua, O Ambe'ki dao suruga, ipalaku na dipakala'bi' tu sangammi, anna patala tu parentami, anna dadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan tu silasana kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' milorangkan diroso, sangadinna rengi palakan, da' narannangkan deata boitu. Belanna kamu tu nampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Mari kita berdiri, melanjutkan kehidupan kita. Firman Tuhan dari Wahyu 21 ayat 4 menjadi petunjuk hidup baru bagi kita. Firman Tuhan mengatakan, Dan Ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi, tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau dukacita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Amin. Di tengah ombak dan arus pencobaan, kita nyanyikan bersama. Pergilah ke dalam kehidupan kamu, pegang teguhlah firman Tuhan yang telah kamu dengarkan. Percayalah bahwa dari dalam gelap akan terbit terang. Walaupun kita telah menjalani dukacita, tetapi kehidupan yang baru Tuhan akan karuniakan kepada kita. Terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Tuhan Yesus Sahabatku Tercinta dan Erat dari NKB 167, kita nyanyikan menjadi nyanyian penutup dalam ibadah kita saat ini. Tuhan Yesus sahabatku tercinta dan erat, melebihi segalanya bagiku. Bunga bakung paling indah yang tumbuh di lembah, mengampuni, menyucikan diriku. Menghibur dalam duka, menolong yang teguh, kepada-Nya kuserahkan kuatirku. Bunga bakung paling indah yang tumbuh di lembah, melebihi segalanya bagiku. Demikianlah ibadah kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih, Pak Pendeta. Dao mupamongo' bangi mai tu anak iko. Wah, tae' nanungu te. Petari ko dao. Oke, guys. Mantap. Oke, bye. Oke. Oke, bye. Bersimpona. Aduh, aduh. Oh ya, aku sayang ko to. Kira parkir lo mi ya. Coba kita na betiro tae'. Mangura pa aku anakku, tae' pira natunasa. Tae' pa natunasa le. Iyo, dulu kusangin. Mana yang kau mau, Pak, kau mau ke situ, kau mau. Iya. Ya, murah. Ah, murah kita. Mana ini? Oh, Parepare. Iya. Malino, eh? Apa? Anu, no. Persembahan lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Leatung tu lan acara tu pa'kamayan lako Bapak Pendeta Frans Sanggola Tangdira'tok, S.Th., yang telah menyampaikan firman Tuhan. Puang tontong umpassakke komi lan mintu' pa'kamayan. Sitarru'na la tama ki' orrang sara' ma'pentallun, iamotu kada sangbuku. Ma'pempissanna la naparampo Majelis Gereja Toraja Jemaat Leatung, na ma'penduanna jomai keluarga di Bennattung. Titip salam. Dek. Apa? Meni namanya. Siapa namanya? Ya, terus semangat tu. Masih jomblo, Pak? Aku di sono lako kami. Ini masih jomblo, Tete. Majelis Gereja. Masih jomblo. La Pulo Kile. Tapi kan gak ada jodoh. Majelis Gereja dia bertanya, ya. Kombongan. Benar. Jodohnya gitu, Tete. Oh, iya, iya. La bukai tu dia. Kapan la sikawa te keluarga, waktu kapan hati lan attu temo. Apa dulu demi to, kukua mekatarekan lako mintu' majelis gereja, la indena Leatung, la indena demi kira-kira kombongan, la kira-kira denominasi gereja. Mekatarekan lako Roma Parenta, mekatarekan lako to parenge, mekatarekan lako to dipoambe', to dipoindo'. Iya, dari mana kayak ini, guys? Dari Palopo, guys. Mekatarekan lako Oh, dari Tenggara. Tenggara. Tenggara itu, Pak Pit. Dari Sulawesi Tenggara. Iya. Tenggara. Aku pesan, aku pantang kurana, aku buang lako kaleta, senasa, dua kali. Wah, oke, mantap lagu mi, bosku. Jadi, anak aku ketemu, dua kali aku buang di Leatung, dua makada lako keluarga. Semua turun kami. Iya. Merasakan itu, apa yang dirasakan, apa yang Le, lebih beda, suara kesimpu ki, Le. Kayak mana ti kadang, Le? Dari pertama itu, Pak. Semakin simpu, semakin mantap itu suara keluar. Iya. Ya, kita ikut dalam YouTube kan. Kita ada yang sambil-sambil suara kayak gitu. Mantap, Pak Vito. Nah, iya, tak boleh tikar atau? Aku pas usi, Pak, to Batak ni, Pak. Kita taruh barang mani bayi matu. Ini Pak Vito to, to Wahdu kayak makan kan. Ya, ya. Kita taruh susi lagu Batak. Oh, ya. Siapa kamu dah? Palm wine. Oke. Drink the palm wine. You like? Oke, itu dia. Amin. Amin mo. Iya. Iya, iya. Oke, halo. Halo, ketemu lagi. Oke, bye. Oke. Oh, apa kita ini, nah? Halo, Om. Iya. Halo. Guys. Oke, guys, cucu nenek ini semua ini. Iya. Iya. Cucu-cucunya sama anak-anaknya. Cucu nenek, cucu. Halo, Om Ki. Halo. Jangan lupa apa? Jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Kira tap-tap layar. Oke, mana? Kamu nih, Lende, itu kan tadi Rina bilang. Nah, dapat kayak giliran aja udah. Gadis payo kalian. Benar, gadis. Dia mulai tak malu kok. Salah ko dako. Tarima kasih kumpul dengan keluarga di Jakarta. Halo, Sku. Halo. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersemangat. Semakin cantik mukanya tadi. Le, semakin cantik. Jadi, semakin tua, semakin cantik. Apalagi tuh Idal. Iya. Semakin jauh. Wah, semakin oma, semakin cantik. Nah, ini anakku ini. Ini anakku. Ya, ini indo'ki dulu, tinggal ini indo'ki dulu. Saudaranya bapak tinggal ini. Kiri to YouTube. Kukua ia manna mondo'ki te. La kukua mintu'na kadipudian, kadipangkeran sia kamala'biran lu langngan Puang Matua To Tumampaki. Belanna mamasenari, pa'kaboro'nari, angki ma'din umposara'i te indo'ki sola siulu'ki sae lako allo totemo. Kutolepa pa'kamaseannari sia pa'kaboro'nari To Tumampaki, To Tumampata, anta ma'dinpa urrasakan katuoan sae lako attu totemo, la'biraka umposara'i la rampo randanna te sara' pa'kaburusan lako indo' ambe'ki. Jadi kurre sumanga' lako Majelis Gereja Jemaat Leatung tu tang mekata'ka rampo untulakkan lan kapassambayangan. Kurre sumanga' lako to ma'parenta tu bengkan waktu. Kurre sumanga' lako torroan to parengnge' tu mangkang undampingikan lan te sara' iate, sia la kukuita massola nasang kukua kurre sumanga' tu pengorbananta dalam bentuk pikiran, tenaga, materi, dan waktu. Na Puang Matua mora tu Puang nampunna katuoan, la umpabalai, la umpapakkanni lako kale simisa'-misa'ta, sitinaya mamasena, ammi tontong masakke mairi' marudindin sola nasang lan mintu' allo katuoan. Lako tomatuangku Leato Barra'na, lako sinu'ku, lako ampona, memang masussaki'. Apa mamasena Puang, tabisa umposara'i te indo'ku, kakangku, nene'mi, tomatuammi, ambe'mi sia nene'mi. Angge palambi'ta. Kenta la mampupa la tapasundunpa rekke pendaunanna upu' rekke, nasumpu rekke lolokna upu' rekke pendaunanna. Apa iamo pa'belanta to. Apa mirakanna susi to la tontongki' makkurre sumanga' langngan To Tumampata. Kutolepa masussaki', masussaki' tapi pengkilalai Puang Matua tu ampunna katuoan. Mangkamo taposara' sola duai. Jadi, la masannang dukaki' belanna pa'tundunna Puang Matua. Namale marampa' te indo'ku, nene'mi, ambe'mi. Na tatiro io potona te indo'ku sia nene'mi, daka-daka lan internet sola guru-guru SMA ku, kadakaranna so senyuman yang mengesankan, ciri khas. Masannang male ke foto-foto yang luar biasa dalam kehidupan sehari-hari. Iamo peta nato setiap hari. Jadi, da'mo mitumangi', da'mo mitarru' tumangi'. La tumangi' riki kaduka anna la tuo pasule. Nakua Raja Daud, "Untuk apa saya bersusah? Biar saya berpuasa dan seterusnya, tidak akan hidup kembali." Makanya hidup kita ke depan, katuoanta la tatingayo lako den kita to ma'rapu, Iami la tatangngaran to. Dolomo ia tu siulu'mi, dolomo ia tu indo'ku, dolomo ia tu kakangku, nene'mi sia tomatuammi tu lako anakku. Iami te katuoan la tatingayo lako. Kumua la tapatongan siaraka to kadanna Puang Matua inang. La talaksanakan siaraka la mintu' allo katuoanta. Belanna ia talaksanakanni kitamo tau maupa'na dao kuli'na padang te. La napauran-uraniki rongko' lan allo katuoan. Iamoto lako anakku, lako anak ampo Ne' Kinaya pengkilalai, susi masia to milaki dendaka katuoan kukua, iatu la mipattuan Puang Matua lan katuoammi. Da'na ambe'mi, da'na indo'mi, da'na kami tomatuammi. Belanna ia mipattuan Puang Matua, la tontongkomi aman, la tontongkomi salama'. La tontongkomi dipassakke, mimane sule umposara'i tu ambe'mi. Na tonganna sae lako allo totemo, sangattu moranna rampo randanna, tapatamai inan nanai marippi sola duai. Jadi, lako kita sola nasang, la kukua kurre sumanga', karampoammi te allo totemo untulakkan lan passambayangan, lako kita to ma'rapu, maimokomi tasule, sanginaya, sangbuke amboran, umpudi umpakala'bi Puang Matua, anna kita te to ma'rapu, keluarga Pasumbung, keluarga Ne' Upa, keluarga Ne' Mempun, sundun rongko'na tibaen pa'todinganna, belanna la napassakke Puang to tumampata, lan mintu' allo katuoan umba-umba tanai. Padamoto, kurre sumanga'. Meninggal situ untuk anak ini, anak dan ibu dan anak. Iamoto tu kada sangbuku dio mai keluarga, kukua lako ambe' kurre sumanga', Puang tontong passakkekomi lan mintu' tengka ke'de'mi. Sitaru'na la tamaki ondoran sara' ma'penna'pa iamotu pa'paupu' ba'tu istirahat. Rampo randannamo tu tengkana sara' taolai lan te ma'attu totemo, kurre sumanga' karapasanta massola nasang, Puang tontong umpassakkeki'. Salama' siang. Olahraga duka tindi pia. Ya. Sisir te. Oke, orang suami istri kayak itu, ibu dan anak ini. Nenek dan anak. Nenek. Oke, guys. Toi bang kami. Iya, mau toi. Oke, ini cucu-cucu ini. Cucu-cucunya nenek. Ini, guys. Woi. Sono kaluku. Iya, baru ada durian. Tangkena. Tangkena. Rumah tangkena. Cabang. Halo. Ada karoti. Ada di rumahnya. Halo, guys. Halo. Oke, halo. Dari Palopo. Dari Pare. Dari Pare. Oh, Pare-Pare. Mantap. Dari Pare-Pare. Wah, sudah mau hujan ini, guys. Sudah mau hujan. Mau hujan. Mau mi hujan. Moti. Iya. Mau kita tinggal di Toraja kah? Hah? Itu, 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 ini nih. Kita pergi mengubur di apa itu? Halo, guys. Oke, di mana? Mana Delikase? Musa Delikase. Hah? Delikase, siapa itu Delikase? Deli. Mana? Deli, Delikase. Siapa itu? Oke, guys, lagi dulu, guys. Nah, sekarang kita kuat deh, Ki. Mas Andre. Andre. Sono? Oh. Oke, lagi istirahat dulu, guys.